Пурнӑҫ иккӗ килмест, Александр Сорокин шӑрантарчӗ юрра. Чӑнласах та пурнӑҫ иккӗ килмест пӗрре кӑна. Ҫавӑнпа та пирӗн кашни самантпа пурӑнса юлмалла. Паянхи ыркӑмӑллӑх концерчӗ Манӑҫми салтаксем ятлӑ. Ҫак концерта вара Олеся Яковлева йӗркелет. Чи малтан манӑнна тав тӑвас килет. Айтӑр-ха тӑвӑлнӑ ал ҫупса тав тӑватпӑр. Манӑҫми салтаксем. Чӑнах та пирӗн ҫӗршыв хӑрушсӑрлӑхӗшӗн тӑрӑшса пуҫ хунӑ паттӑрсене эпир нихӑҫан та асран кӑлармастпӑр. Олесин шӑллӗ те, шел пулин те, пуҫне паттӑрӑн хума пултарчӗ. Олеся вара сӑвӑ ҫырчӗ, ҫак йӗркесемпе сире те паллаштарас килет. Шӑллӑма асӑнса. Шӑллӑма асӑнса шӑппӑн тӑрӑр. Вилчӗ вӑл ҫуркунне вӗҫӗнче. Хӗрлӗлем, ҫу, ҫут ир, шӑллӑм паттӑр. Кӑшкӑрать: Эй, атьсем, ҫук тӗнче! Хӑй ҫулне ирӗкпех вӑл суйланӑ. Тӗслӗх пулчӗ чӗрришӗн паян. Ҫакӑ кун БТР пит тӗл панӑ. Снарядпа лектерсе окопран. Эс ан йӗр, эпӗ чӗрӗ, аннеҫӗм, ан кулян, урӑхла май пулман. Каҫарсам, ывӑлу йӑлтӑр ҫиҫӗм, кӗҫӗнни чӑркӑш, кутӑн эп сан. Сывласа питӗ ассӑн йӑл кулнӑ. Хакли ҫук ҫӗр ҫинчи пурнӑҫран туссене ҫурӑмпа вӑл хупланӑ. Тавӑрса мӑратсем пур вӑйран. Ҫак самантра вара сцена ҫинче манӑҫми салтаксем юрӑпа Олеся Яковлева. Кӗтсе илетпӗр. Каш-кашларӗ ах хура вӑрман. Вӑрман ҫӑсем хуртӑ кӑларсан Тӗрлӗ йывӑҫ ватти ҫамрӑк-и. Пурччӗ хуран юман йывӑҫҫи, Ӳкрӗҫ пӗтрӗҫ ҫамрӑк йывӑҫсем. Эх, ҫаралчӗҫ вӗсен речӗсем. Пурӑнса та курайман вӗсем. Ыттисемшӗн пуҫ хуракансем. Хуйхӑ сывлӑшра вӗҫет, вӗҫет. Суккӑр виле малхасса ҫӳрет. Паттӑрсем сӑнаҫҫӗ тӳперен. Манӑҫми юман пек салтаксем. Хуйхӑ сывлӑшра вӗҫет, вӗҫет. Суккӑр виле малхасса ҫӳрет. Паттӑрсем сӑнаҫҫӗ тӳперен. Манӑҫми юман пек салтаксем. Касса илчӗҫ амӑш ҫумӗнчен, Туртса илчӗҫ ашшӗ пилӗнчен. Ҫамрӑк ҫирӗп вӑйпиттисене Куҫ хуптарчӗҫ ӗмӗр-ӗмӗрне. Ӑнланса ӗлкӗрейменскерсем, Пӗлетсем. Манӑҫми юман пек салтаксем. Хуйхӑ сывлӑшра вӗҫет, вӗҫет. Суккӑр вилӗм алхасса ҫӳрет. Паттӑрсем сӑнаҫҫӗ тӳперен. Манӑҫми юман пек салтаксем. Иртрӗ тепӗр кун, анчах таврӑнмарӗ, йыхӑрать кӗтет чунӑм шӑллӑма. Пӑхрӑм шыраса, ниҫта тупаймарӑм, тен ыран килет вӑл тӑван яла. Пӑхрӑм шыраса, ниҫта тупаймарӑм, тен ыран килет вӑл тӑван яла. Ҫынсем калаҫать, эпӗ ӗненместӗп, пуҫ хунӑ теҫҫӗ. Вӑрҫӑ хирӗнче паттӑр шӑллӑма чунра вӗлерместӗп, ӗмӗр пурӑнан пулӑн ман ҫумра. Паттӑр шӑллӑма чунра вӗлерместӗп, ӗмӗр пурӑнан пулӑн ман ҫумра. Ан вӑрҫ мана, ҫул курӑк еместӗп, килсе ҫеҫ ҫӳре. Манӑн тӗлӗке ҫамрӑк шӑллӑма вилне теейместӗп, турамӑшӑна пӑхать ман вырӑна. Ҫамрӑк шӑллӑма вилне теейместӗп, турамӑшӑна пӑхать ман вырӑна. Ҫак концертра пирӗн хӑнасем пур, ҫавӑнпа та вӗсене эпир сцена ҫине йыхравласшӑн. Кӗтсе илетпӗр Юрий Иванович Григорьев, полковник, спецподразделенисен ветерансен канашӗн председателӗ. Владимир Николаевич Яковлев, майор, ҫар ӗҫӗсене хутшӑннӑ ветерансен Чӑваш Енри паттӑрлӑх общество организацийӗн председателӗ. Афган ветеранӗсен пӗрлешӗвӗн тата десантниксен пӗрлешӗвӗн председателӗн ҫумӗ Анатолий Ильич Порфирьев. Юрий Анатольевич Кузнецов, Атӑл наци батальонӗ валли гуманитари пулӑшӑвӗ кӳрекен. Алина Федорова, эстрада артисчӗсен союзӗн Чӑваш Республикинчи общество организацийӗн ертӳҫи. Андрей Владимирович Тихонов, Вӑрнар район администрацийӗн ертӳҫи. Сире кӗтсе илетпӗр сцена ҫинче. Добрый день, дорогие зрители, родители наших боевых друзей, братья, сестры, боевые друзья. Действительно, очень приятно. Сегодня пригласили нас неожиданно. Но это, этого стоит. Вы сами помните, пока мы помним, они живы. Мы всегда будем помнить. Нам тоже приходилось, начиналось все это, приходилось Анголи, Эфиопии, Афганистан, Сирия, потом Северный Кавказ, сейчас уже получается Украина. Поэтому, конечно, очень хочется поблагодарить прежде всего, родителей за то, что воспитали таких сыновей, которые пошли, не задумываясь, защищать нашу Родину. Действительно, война сейчас другая, чем когда мы принимали участие. Раньше тоже все скрывали. Это и Ангола была, Советский Союз поставлял оружие. Мы принимали, как в Сирии, участие. Потом Афганистан, и потом уже вот Сирия. Ветераны сейчас очень молодые. Мы, которые вот именно собираемся, ветераны боевых действий, 9 мая или там 2 августа на День ВДВ. Помним всегда. У нас тоже, я командиром спецназа был, тоже в Чечне погиб 6 марта в 1996 году Башкиров Изосим Васильевич. Война без потерь не бывает. Мы в честь него тоже всегда проводим различные соревнования на его родине. Это по боксу, приглашением всех родственников, друзей. Потом проводим соревнования по рукопашному бою в честь него, что за среди спецподразделений. Поэтому, когда мы помним о них и не забываем, они будут живы и будут среди нас. Всем организаторам большое спасибо и низкий поклон. Действительно, это благотворительный концерт. Деньги пойдут ребятам, которые сейчас несут службу. Наши тоже ребята там находятся, в Херсонской области, это СОБР и ОМОН Росгвардии. К сожалению, тоже и уже третья командировка, сейчас четвертая командировка пошла. Они по 2 месяца были, сейчас по 3 месяца. Среди наших тоже есть 3 раненых, это в ОМОНе. Сейчас живы, здоровы, встали на ноги и опять пошли в следующую командировку. Низкий поклон вам всем. Спасибо за участие на этом мероприятии. Владимир Николаевич, сире сӑмах. Ырӑ кун пултӑр, тӑвансем, ентешсем. Эпӗ сире халь иртсе пыракан ҫак праздник кунӗсемпе саламлатӑп. Сире пурне те ҫирӗп сывлӑх, мирлӗ пурнӑҫ сунатӑп. Наша организация «Доблесть» работает по социальной защите ветеранов боевых действий, членов их семей, поддержке погибших защитников Отечества уже больше 30 лет. В структуру нашей организации входят ветераны различных локальных войн и вооруженных конфликтов. Многие из вас знают, что и после победы в сорок пятом году наши советские, а потом уже и российские войска участвовали в таких локальных войнах, вооруженных конфликтах более чем в 40 странах. Здесь уже сказали, это и Вьетнам, Корея, Лаос, Камбоджа. В Афганистане боевые действия продолжались около 10 лет. А постсоветский период, вы знаете, что боевые действия были и в Чеченской республике по защите целостности нашей страны. Боевые действия продолжаются в Сирии, в Таджикистане были. Естественно, в этих вооруженных конфликтах участвуют и наши земляки, чувашские парни, участвовали и проявив при этом мужество и героизм. И сегодня на территории Донбасса, на Украине продолжаются боевые действия, ведется специальная боевая операция. И, естественно, и там тоже участвуют наши чувашские парни, проявляя изо дня в день мужество и героизм. Мы, естественно, все верим, что все задачи, поставленные правительством, поставленные вооруженным командованием, будут выполнены, и наши солдаты и офицеры вернутся к своим семьям здоровыми и, естественно, вольются в наши ветеранские ряды. Работы у нас хватает и в мирной жизни, и в гражданской жизни. Будем вместе решать наши наболевшие вопросы. Всегда наши двери открыты. Тавтапуҫ сире пурне те ҫакӑнта пуҫтарӑннӑшӑн. Тавах сире. Анатолий Ильич, сире микрофон ҫывӑхнерех чӗнетпӗр. Добрый вечер, уважаемые земляки. Разрешите мне от имени Чувашской республиканской организации ветеранов Афганистана и Союза десантников Чувашии поблагодарить участников благотворительного концерта и пожелать вам, вашим семьям мирного неба над головой, чтобы закончилась быстрее эта проклятая война. чтобы ваши дети, сыновья, мужья вернулись домой живыми, здоровыми. Сегодня, 5 ноября, день военной разведки. Мы по традиции сегодня проводили возложение ветеранам Великой Отечественной войны, ветеранам боевых действий в Афганистане и на Северном Кавказе. Сегодня там я встретил своих друзей, друзей, которые прошли войну в Афганистане. Мой товарищ, он был и на Северо-Осетинском конфликте. Сегодня с ним пообщались, сказал, что завтра уходит на специальную военную операцию. Он уже был ранен, контужен, и после 1,5 месяца госпиталя снова в строй, снова на боевую операцию выполнять свой воинский долг. Хочется поблагодарить всех наших ребят, которые выполняют свой воинский долг. Вам пожелать здоровья, добра, благополучия. Низкий поклон вам. Тавах сире, Андрей Владимирович, сире сӑмах. Добрый вечер, уважаемые друзья, земляки. Я очень рад, что сегодня столько людей откликнулось на этот благотворительный концерт. Хочется выразить вам всем искреннюю благодарность. Искреннюю благодарность хочу выразить организаторам концерта, звездам чувашской эстрады, особенно Яковлевой Олесе Николаевне. Хочу пожелать, чтоб наши ребята, которые сегодня по первому зову стали в строй и защищают нашу Родину, нас с вами, вернулись домой живыми, здоровыми, невредимыми. Нам всем хочу пожелать единства, чтобы мы друг друга также и на гражданке поддерживали. Тогда, если мы едины, мы непобедимы. Еще раз примите искреннюю благодарность всем вам, каждому из вас, кто сидит в этом зале. Юрий Анатольевич, сире йыхравлатпӑр. Ырӑ каҫ пурне те кунта пуҫтарӑннисене. Ырӑ каҫ, ырӑ ҫыннӑмсем. Кунта паян залра пуҫтарӑннӑ ҫынсем, залра ларакансем те, сцена ҫинче тӑракансем те, пурне те ырӑ ҫынсем те шутлатӑп, ыр кӑмӑллӑ ҫынсем те шутлатӑп. Мӗншӗн тесен ҫак концерта ыр кӑмӑллӑх кашни концерта килнӗ ҫынсем ырӑ чунлӑ, ырӑ кӑмӑлпа килнӗ те шутлатӑп эпӗ. Тавах, тав сӑмахӗ калас килет пӗрремӗшӗнче Олесьӑна ҫак концерта йӗркеленӗшӗн. Тав сӑмахӗ эстрада ҫӑлтӑрӗсе, тав сӑмахӗ ертсе пыракансе, концерт ертсе пыракансе, тав сӑмахӗ пурне те ҫак концерта килнӗ куракансене. Ҫавӑнпа мӗнле калас килет ӗнтӗ, пӗр пирӗн пӗрлелӗхре Раҫҫей шӑпинче, Раҫҫей шӑпинче нумай вӑрҫӑ пулнӑ. Ҫак вӑрҫа пирӗн ҫар ҫыннисемпе, ҫар салтакӗсемпе халӑх ҫӗнтернӗ пӗтӗм вӑрҫа. Ҫавӑнпа та пирӗн те халь пӗрле пулмалла. Эпир пулӑшса тылри ҫынсем ӗнтӗ, кунта пурӑнакансем пулӑшса пымалла салтаксене. Вӗсем вӑй-хӑват кӗртсе пымалла. Вара эпир ҫӗнтерӳ пирӗнре пулать. Наше дело правое, мы победим. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан кашни салтака эпир ҫирӗп вӑй-хал, сывлӑх сунатпӑр. Вӗсен ячӗпе юрӑ хыҫҫӑн юрӑ ҫырать чӑваш эстрада юрӑҫи Типшӗм Сашук. Паян вара вӑл ҫак сцена ҫинче Дмитрий Моисеевпа «Малалла атьсем» юрӑ. Кӗтсе илетпӗр. Акӑ каллех тепӗр кун иртсе кайрӗ, Акӑ каллех шухӑшсем аякра. Пӗр хыпар та экранран пулмарӗ, Тимӗр ирӗлет, ҫӗр ҫунать Донбасра. Чатӑр ачасем, каялла ан чакӑр, Пирӗн салтак салтаксем, пӗр сире шанатпӑр, малалла атьсем. Тӑшмана аркатӑр, ыранхи куна пӗр эсир упратӑр. Ҫӗн кун килсен сире сывлӑх сунатпӑр, Тура упратӑр сире вӑрҫӑра. Ҫыврас умӗн сирӗншӗн кӗл тӑватпӑр, Сывӑ таврӑнӑр ҫав чӗр тамӑкра. Чӑтӑр, ачасем, каялла ан чакӑр, Пирӗн салтаксем, пӗр сире шанатпӑр, Малалла атьсем, тӑшмана аркатӑр, Ыранхи куна пӗр эсир упратӑр. Акӑ каллех тепӗр кун иртсе кайрӗ, Акӑ каллех шухӑшсем аякра. Пӗр ыр хыпар та экранран пулмарӗ, Тимӗр ирӗлет ҫуна Донбасра. Чӑтӑр, ачасем, каялла ан чакӑр, Пирӗн салтаксем, пӗр сире шанатпӑр, Малалла атьсем, тӑшмана аркатӑр, Ыранхи куна пӗр эсир упратӑр. Типшӗм Сашукпа Дмитрий Моисеев. Пирӗн салтаксене хавхалантарнӑшӑн, вӑй-хӑват кӳнӗшӗн Типшӗм Сашук Дмитрий Моисеев. Тав ҫырӑвӗ сире валли эстрада союзӗнчен Александра Егорова тата Дмитрию Моисееву тархасшӑн эсир ал ҫупнипе. Ыркӑмӑллӑх концертне вара чӑваш Эстрада юрӑҫи Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Стас Владимиров илем кӳрет. Яланах эп санпа юнашар юрӑпа кӗтсе илетпӗр. Ҫывӑха инҫе эс кайсан та, Ҫутӑ кун есен тӗттӗм пулсан та, Ҫул ҫинче эс пӗлсен пӗччен мар, Яланах эп санпа юнашар. Ҫул ҫинче эс пӗлсен пӗччен мар, Яланах эп санпа юнашар. Тӳпере шалкӑм ҫумӑр ҫусан та, Ҫулсене ҫил-тӑман хупласан та, Ҫул ҫинче пӑрӑнса эс ан кай, Яланах ман сукмак ҫула май. Ҫул ҫинче ывӑнса эс ҫитсессӗн, Ҫумӑрпа е юрпа йӗпенсессӗн, Ларканма, кулянма кирлӗ мар. Тивретӗп эп хӑват юнашар. Ларканма, кулянма кирлӗ мар. Тивретӗп эп хӑват юнашар. Тӳпере шалкӑм ҫумӑр ҫусан та, Ҫулсене ҫил-тӑман хупласан та, Ҫул ҫинчен пӑрӑнса эс ан кай, Яланах ман сукмак ҫула май. Ӑшӑнса тӗлӗрсе кӑшт кайсассӑн, Килет кӳҫӗр енне тайӑлсассӑн, Ан шиклен ӳкесрен ан хӑра, Эп кунта эсӗ ман ытамра. Ан шиклен ӳкесрен ан хӑра, Эп кунта эсӗ ман ытамра. Тӳпере шалкӑм ҫумӑр ҫуса та, Ҫулсене ҫил-тӑман хупласан та, Ҫул ҫинчен пӑрӑнса эс ан кай, Яланах ман сукмак ҫула май. Тӳпере шалкӑм ҫумӑр ҫусан та, Ҫил-тӑман ҫулсене хупласан та, та ҫул ҫинчен пӑрӑнса эс ан кай. Яланах ман сукмак ҫула май. Ырлӑхра, хурлӑхра эс пулсан та, сан ҫулу хӑш енне пӑрӑнсан та, нихӑҫан эс пӗлсен пӗччен мар. Яланах эп санпа юнашар. Нихӑҫан эс пӗлсен пӗччен мар. Яланах эп санпа юнашар. Тӳперен шалкӑм ҫумӑр ҫусан та, ҫулсене ҫил-тӑман хупласан та, ҫул ҫинчен пӑрӑнса эс ан кай. Яланах ма сукмак ҫула май. Тӳперен шалкӑм ҫумӑр ҫусан та, ҫил-тӑман ҫулсене хупласан та, ҫул ҫинчен пӑрӑнса эс ан кай. Яланах ман сукмак ҫула май. Яланах ман сукмак ҫула май. Яланах ман сукмак ҫула май. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Стас Владимиров. Сывлӑх сире пурсӑра та Турӑпа пӗрле ҫӳремелле пултӑр, сывлӑхпа пурӑнмалла пултӑр. Пӗтӗм йывӑр чир-чӗр хуйхӑ-суйхӑ сирӗн алӑ умӗнчен иртсе каймалла пултӑр. Ҫавӑн пекех тав ҫырӑвӗпе сире те чыслатпӑр. Тав ҫырӑвӗпе Стасу Владимирову тесе палӑртнӑ Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистне алӑ ҫупса. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ.